Dyma'r diwetha o rowndiau cyn-derfynol yn yr agored pob gwlad 10 oen yn y gorlan. Enwogion y byd cneifio o Zelen Newydd yn herio rhai o Gymru yn fan hyn ar un o bryd. Ie wir, 3 Cymro a 3 Ciwi, ond Matthew Evans, y Cymro o Benringwyr, fo sy'n bella ymlaen trymad. Da ni wedi bod yn anwybyddu fo trwy'r pnawn, edrych ar y gwion a Johnny Kay, ond Matthew Evans sy'n bella ymlaen tro yma. Mae o fyny'r gwddw ar ei seithfed, allan o'n shot ni, Jacob Moore ni hwn, a gwion Evans ni hwn. Di gwion ddim yn bell ar ei holi, mae'n cael dipyn yr as efo Johnny Kirkpatrick, y ddau fewn yn fy gilydd ar 4 a 5. Ie, mae'r enwau yn anghywir, os ydych chi'n meddwl bod ni'n drysu, dydyn ni ddim, dwi'n sicrhau hynny chi. Mae'r enwau yn anghywir i gymaru fo'r cneifwyr. Jacob Moore sydd ar 1, Ethan Pankhurst ar 2, Matthew Evans sydd ar 3, Johnny Kirkpatrick sydd ar 4, Gwion Evans sydd ar 5, a Elwyn Jones sydd ar 6. Anwybyddwch y sgorbwrdd, mae'r niferoedd yn iawn, mae'r enwau yn anghywir. Yn hollol, y niferoedd yr wyn ydy 10, chydig iawn ohonyn nhw fodd bynnag sydd ar ôl yn y corlannau yma rwan. Mae hi'n poethi yma ar lwyfan y sioe fawr yng nghanolfan gneifio Meirion. Wrth i Elwyn Jones orffen oen arall, ac ar 2 mae Ethan Pankhurst, ond ar un o bryd Gwion Lloyd Evans yn chydig bach ar ei holi. Tybed beth hwys y gen o fo ar ôl yn y gorlan ar hyn o bryd. Gwion a Johnny fewn o'i gilydd, ond Matthew, wrth i fi agor y ngeg eto, cael ei ngeg eiro wytyn amharu ar y cneifio. Matthew Evans yn troi o'r diwedd, glanhau'r boch a lawr dros yr ysgwydd. Fo sy'n dal i arwen y ffordd, ond mae Gwion Evans a Johnny Kirkpatrick yn dweud dim mor hawdd â hynny, Matthew Evans. Ac di wir, a dyma ni felly Matthew Evans symud ar draws wedyn i Johnny Kirkpatrick y fanna, edrych ar y sefyllfa o ran y ddau ohonyn nhw, sbiwch y gwahaniaeth sy'n rhwngdyn nhw. Matthew Evans yn fanna i mewn yn gyntaf, ar 5 oedd bynnag mae Gwion Lloyd Evans yn chydig bach ar ei holi, da ni'n gwybod yn awr, mae chydig iawn o wys sydd ar ôl yn y corlannau, mae un sy'n gen rai o'r bechi yma ar ôl bellach. Elwyn Jones di hwn ar 6, mae o chydig ar ei holi, a meddwl yn poeni o'r model, mae'n gwybod ffordd i ddal fyny, ac yn cadw'r safon yn uchel, wrth i ni weld Ethan Pankhurst yn un ar bol ffwr mewn dim o dro. Yr oen yn ancicio rhyw bymryn lle arno fo. Amharu dim, pwy hwn? Matthew Evans eto yn cael cicar, ond mae'n trio i gorau i anesmwytho, ond mae'n dal i afel yn dyn ynddi. Ydy, mae o gafel yn dyn, ydy'r peth. Ond y mwyaf tyn da chi gafel rhywsyd y perig ydy bydden nhw'n cicio mwy, ond mae o wedi llwyddo i gadw'r oen yna dan reolaeth ac yn mynd yn eithriadol y gyflym o dan y gesel nawr. Cyflym iawn. Ti'n ôl iddo fo, mae Johnny Kirkpatrick yn dal o fyny wrth i ni gael golwg sydyn ar Jacob Moore ac Ethan Pankhurst, ond mae'r ras fwyaf ti'n ôl iddo nhw, dwi'n meddwl, wrth i Matthew Evans do lawr ar ochr ola, 1 oen ar ôl yn y gorlan. Welwch chi fan y gorlan y sgrin. Matthew Evans o hwnna, ie, na ti, a llun llawn i chi fan hyn rwan o Matthew Evans cael ei annog gan i gymar yn y gorlan y fanna, mae hwn gall yn cadw llygad ac yn gweini cyngor tirlaen fel efo. Johnny Kay i hwn wrth i ochr o. Mae'n dal o fyny, Johnny Kirkpatrick, da ni'n gweld y ddau geffil blaen fan hyn, 3 a 4, a Gwion Evans yn y gornel, efo diwm yn bell ar ôl Matthew Evans, a maen nhw'n dal i drio cicio Matthew Evans. Mae o'n troi gyntaf, Johnny Kirkpatrick ar y long blows. Ac wedi cael cicer! Matthew, mae'n mynd i wneud i! Matthew sy'n mynd i wneud i, dwi'n meddwl, fo sy'n mynd i orffen gyntaf, o ryw fymryn llia, y gic wedi ffrwg, a dyna ni! Matthew Evans, y gŵr o Benringwyr, yn rhoi gwers i'r Ciwi y tro yma, ond dim drosodd eto.